KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutilerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterer i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq. Kutaa isiginnaartartoq. Tallimanngornerummat aqagu arfininngorneq aallarteqaaq. Toqqaannartumik aallakaatitsinermi pulaartut akornanni nalorsitsaarinermik unammisitsineq ingerlassaaq. Pisarnertullu aamma SMS-ikkut peqataatitsinerit saniatigut ingerlatissavagut. Tassani 30.000 koruunit avillugit eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqagu 1 allassavat. Aallakaatitsinerullu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aqagu 2 assinganik ingerlatissavarput. SMS-ersimasut akornanniit aamma 5.000 koruuninik eqquinissamut periarfissaqassaaq. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Eqqaamalluguli tusassivit immersimanissaa. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Taamaasillutillu nunatsinni inuit innarluutillit atugarissaarnerunissaannut iliuuseqaqataassaatit. Aqagu arfininngorneq isiginnaarluarina, peqataalluarinalu. Sapaatip akunneraasiit taamaaserikatappoq, aqagu arfininngorneq aallartippoq. Unnummullu maani aallakaatitsivitsinni nalorsitsaaqattaarnermi imminnut unammisussat tununnguannut aamma inissereerput. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma inissilluarsimassasusi. Illersukkasi sinnerlugit sukataaqataasinnaavusi, arlaliullusiluni isiginnaaqatigiikkussi. Ilussinni aamma nalorsitsaarutigineqartut eqqortumik akiniarsarisinnaavasi. Kinamigooq immaqaluunniit kikkummigooq eqqortunik amerlanernik akisut. Maani aallakaatitsivimmi nalorsitsaagassagut annerusumik sammissavagut. Aallakaatitsinerlu naalerpat 30.000 kronit saniatigut taakkua ilassutitut eqqugassat 5.000 kronit kiamitaava eqqussavai, 1717-imut SMS-erluarisi. Nalorsitsaarinerilli aallartivinnginneranni aamma SMS-ernikkut eqqorneqarsinnaasoq tassaasoq inunnut marlunnut Islandimut angalanissaq takusaqarfeeqqaalaariartigu. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 1717-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ilumut nuannissaaq, kikkummitaava eqquissaqaat. Tassa SMS-it ulloq unnuarlu ingerlaarput Islandimullu tunngatillugu. Aprilip 14-ianni Islandimiit toqqaannartumik aallakaatitsilluta makitsissaagut, ila pissanganaq. Unammisussat ilissinnut saaginnariarutta uanga talerpiatunginni aallakaatitsivillu isiginnaartullu saamianni, saamiata tungaanni Manchester United sinnerlugu illersuisartut aajuku issiaqatigaakka. Hans Peter Kleemann aamma Paniara Rosing Søltoft. Yes. Piareeqqarpasittorujussuusi. Aap. Ajunngilasi? Ja. Ilaana. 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 Torrak, qujanassusia. Unammisussaallu aajuku aamma Liverpool Football Clubiminngaanneersut. Yes. Yes. Maani Liverpool Football Clubimi illersuisartut Finn L. Nielsen aamma Kim Godtfredsen. Ajugaanissarsi ilissinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa ajugaasariaqarpugut qanorluunniit. Aamma ajugaasuugut. Ukua oqitsuararsuugunarpoq. Taa, naam, pissangareeramik. Ila, ila. Syvnorussamaarnermi. Imaassinnaavoq 07-ertugut. Ila. Unnuk manna syvertoqarsinnaanngilaq, nalunarumaanngilaq. Immaqa 8-0. Vaarartaqattaassapput. Tamassi immikkut skærmeqarpusi aajuna. Ja. Aap. Suu. Aana. Maani unamminermi apeqqutit eqqortumik akineqartut pointinik marlunnik naleqartassapput, unamminerlu naammassippat iligiit pointeqarnerit katillugu 5.000 kroninik nalilimmik Ittunitsip nittartagaanut pisissutissanik eqquissapput. Iligiikkaarlutik unammisut paarlakaajaallugit nalorsitsaarummik aperineqartassapput. Siulliit aperineqareeraangata tulliinut ingerlaqqittassaagut. Angerlarsimaffimmi isiginnaartusi, isiginnaarluarisi, aqagu arfininngorneq. Maanna nalorsitsaarinermi qulequtaq sammisassarput siulleq tassaavoq oqaatsivut. Oqaaserlu sammisassarput H.C. Andersenip oqaluttualiaanit kalaaliaqqanut paasinartuliornertut qulequtserneqarsimavoq. Manchester United ilissinnut una siulliuvoq, ilissi hold et-iusi unnuk manna. Manchester United. H.C. Andersenip oqaluttualiai ikittuunngitsut kalaallisut nutserneqarput. Fyrtøjimi kalaallisut innattaammik ilisimalluakkatsinni nalunngilarput sakkutuup innattaatini innattarniariaraangagu qimmit pingasut sakkutuup eqqaaniilersartut. Siulleq tiitorfittut aappaat aserorteriviup assakaasuattut, tassa Møller Julitut, pingajuallu Ronny Tørnitut angitigisunik isillit. 1909-mi aserorteriviup assakaasua, tassa Møller Jul, Ronny Tørnilu kalaaliaqqat paasinavianngimmatigit paasinartunik taarserneqarsimapput. Hans Peter paniararlu. Aserorteriviup assakaasua, tassa Møller Juli, Ronny Tørnilu suninguku taarserneqarsimasut? A. Illuinnarmik katersortarfimmillu. B. Aataarsuarmik arferujussuarmillu. C. Taseqqamik tasersuarmillu. Immaqaluunniit D. Biilersuarmik bussersuarmillu. Talsmaaniussuillit. Marluk itittoorsuit. Nammineq aallartereerpoq. Ja, aataarsuaq. Illuinnarmik katersortarfimmillu tassaqaana taamanikkut katersortarfeqartarpat. Naluara. Naluara. Aataarsuarmik arferujussuarmillu aamma soorlu ilimanarpallaanngitsoq. Taseqqamik tasersuarmillu, biilersuarnik bussersuarmik, tassaqaana busseqarpoq H.C. Andersen taava. D-usinnaanngilaq. Uanga ilimagaara C. Ja, C-ussagunarpoq. Pointi soorlu taseqqamik tasersuarmillu. Pointi siulleq suu. Ja. Taamaasilluta 1 point. 1 point. Manchester United eqqoriarpaat C, taseqqamik tasersuarmillu, atagu eqqortorunersoq takulaariartigu. Eqqortoq tassaavoq B, aataarsuarmik arfersuarmillu. Takoqaraluarpoq aataarsuarmik, joo. Bussukkaluarakku. Taamaakkaluartoq tiitorfik kalaaliaqqat paasilluarsinnaammassuk allanngortinneqarsimanngilaq. Ukiullu 60-ingajaat qaangiummata Frederik Nielsenip aataarsuaq arfersuarlu, tassa Møller Juli Ronny Tørnilu allanik taarsersimavai ukuninnga. Mooreersivissuarmik, tassa ipissaavissuarmik tupersuaqarfimmillu. Ila. Taamanikkut immaqa tupersuaqarfiit. Katersortarfeqanngimmata ilaa. Qallunaat arfersuaqarnissaat naatsorsuutiginngivikkaluarput. Tassami, ila, ila. Arfersuarninngaanniit taava Manchesterikkunninngaanniit Liverpoolikkunnut ikaarsaalaassaagut. Piareeqqangaarpusilu. Ilaana, ilaana. 1-0-ipallalaarniarta. Sammisatsinniiginnassaagut tassa oqaatsivut. Maanna oqaaseq nalorsitsaarutigisassarput tassaavoq imangertaq. Uumasut nunatsinninngaanniinngitsut kalaallisut taaguuteqartittakkatta ilaat tassaavoq imangertaq. Taanna Samuel Kleinschmidtimit kalaallisut taaguusersimasorineqarpoq. Uumasut pillugit atuakkiamini 1863-imeersumi taama taasimammagu. Oqaatsip imangertap nagguia kalaallisut oqaasiusoq tassaavoq imangerpoq. Liverpool Football Club. Imangerpoq qanoq isumaqarpa? A. Nipangerpoq. B. Taarpoq. C. Ersinngilaq. Immaqaluunniit D. Uinngialavoq. A. Ila. Ja. Una oqaatsinut. A. Pikkorissorujussuummat upperivara. Nalorninngivilluta. Ja. Soorunami. Liverpool taamaattuuvoq. Okay. Ja. Atagumi eqqornersormi takulaariartigu A. Nipangerpoq. Eqqorparput. Taamaalillutik eqqorpaat. Taamaammat imangersippagut. Imangersippai. Kleinschmidti Overborgimini 1871-imeersumi allappoq: Imangerpoq, isumaqartoq nipangerpoq. Pingaartuminngooq meeqqat qiajunnaarlutik nipangertut imangertunik pisarpaat. Oqaaserlugooq taanna nunatsinni sumiiffiit ilaanni atorneqanngilaq. Tamakkunanili nipangertumik oqartarlutik. Upernavimmiugatta, ila? Ja. Tassa Upernavik. Ja. Unamminermi pointit ima isikkoqalerput. Manchester Unitedimiut suli pointinnanngitsut. Liverpool Football Club 2 point. Ajoq. Aatsaat unammineq aallartippoq. Kissassileraarput. Soormit maanna. Qulequtaq sammisassarput tulliuttoq tassaavoq timersorneq. Aarit. Aarit. Ups. Inuit pinnguaataannut ikaarsaalaassagut. Naa. Tamatumuunalu timersortartoq sammisassarput tassaavoq Bent Jacobsen. Aanalu assinga. Bent Jacobsen Nuummi septembarip aqqarngani 1992-imi inunngorsimavoq. Ullumikkut 1 meter 80-iuvoq, 80 kilonillu oqimaassuseqarluni. Uumasuni nuannarisai tassaapput nattorallit amaqqullu. Inuit aamma Dene Games aallunnerata saniatigut timersuutit nuannarisai tassaapput CrossFit, taekwondo isikkamillu arsaanneq. Takuarsi. Aanalu Manchesterikkunnut Hans Peterimut Aniaqqamullu apeqqut. Bentip TV-kkut nangeqattaartuliani suna nuannarinerpaavaa? A. The Office. B. Friends. C. Magic for Human. Immaqaluunniit D. Squid Games. Soorlu. Gamesertalu una eqqarsaatigipajaaraluarpara kisianni aamma una Magic for Human aamma takorloorneqarsinnaalluni. Ukua Office, Friends naluakkaluunniit suut, tamaasa naluakka sianigisaqarfiginngilakka. Kisianni Bentip nangeqattaartuunerput tamarmi. Friendsiittas. Iluu. Ja. Ilamagisuuntu. Naa, uanga aamma paatsiveqartinngilara. Una Squid Games, ila nutaajunermut. Utoqqaliallanneq. Taamaakkaluartoq kisianni aamma nuannarisinnaavaa. Una Friends uanga ilimagara. Ilqanis ma. Assut. Naluara. Bentip kinaassuseq naluara. Nangiinnartariaqalissaasi. A, B, C ila D. Niviaalunnguunga naalappakkit. B. B. B-ngooq. Friends. Ja. Atagu eqqornersoq takulaariartigu. Eqqorpoq tassa Friends. TV-kkut nangeqattaartuliaq Friends eqqarsariartaatsikkut qiimmassaatigisarpaa nuannersuullunilu positiviummat taanna nangeqattaartuliaq. Ja. Okay. Taamaasillusi pointinnappusi Manchester United. Glory, glory, Man United-iminngaanniit. Skål. Liverpoolikkut massakkut isertitseriartussanngorput. Imaattoq, timersornermiiginnassaagut, inuit timersuutaannut ingerlaaruinnassaat, tassa Ben Jacobsen eqqartorparput. Ben Jacobsen ulluinnarni aalisartuugami kilisaammi inuttaaneq pikkoriffigalugu sungiusimalluinnarpaa. Siunissamilu kilisaammi naalaganngornissani takorluugarivaa. Inuit pinnguaataannik timersortartoq nunavimmeersoq Andrew Bell nuannaartorisarivaa, arsaattartunilu Manchester Unitedikkut illersugarisarpai. Nalullugulu. Liverpool, nerisassani ukunani Bentip suna mamarinerpaavaa? A. Oksekød panang. B. Boller i karry. C. Køling grøn karry. Immaqaluunniit D. Pad thai. Sunaak. Inuit, ai. Frikadeller. Ila. Takuuk 25 procent chanceqarpugut. Unioro. Imaattorutsiit. Soorlu sakkortuukujutortarsimasaat, ha? Panangi, panangi. Taava Inuit Games, kila Claus Nielsen aperipallalaarsinnaasut. Isiginnaarpit? Nej, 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 nej. Boller i karry qanoq. Så. Nå. Sakkortuutoq. Pad thai, imaluunniit oksekød panang. Taakku arlaat. Imaluunniit. Køling grøn karry. Tuavi. Ha? Uanga guldkort. Naa, aatsaannguaq ajoreerami aamma ila. Ja, aap. Vaarniarsiuk. Pad thai suut. Qa, ila, pad thai. Aalajangiuppaat D. Pad thai. Pad thai. Atagu. Taannaanersoq takulaariartigu. Ai. Naa! Tassa offside-ilaarlugu. Iseraluarpoq kisianni offside-erami. Eqqunngitsoorparsi. Kakpu. Taamaakkaluartoq qaatigisinnaavara. Paasissutissat taakku sumi aasinnaagatsigu. Tassa inuttaa apersorlugu qanimut. Ja, Mathias sulaatippaannius nalugakku. Illit nalullugu. Ajunngilaq. Aallakaatitsineq aatsaat ingerlaleruttorpoq. Bentip tuttup neqaa aamma mamarisorujussuugaa paasivarput. Siunissamilu qeqertaaqqat Maldiverne tikerarusussinnaagaat aamma paasivarput. Taamaasilluta unnuk manna Manchester Unitedikkut Liverpoolikkullu unammersuarneranni inissisimaneq imaappoq. Naligiittorujussuusi tassa naloqatigiippusi. Tamassi 2 pointeqqallusi. Ilua. Kammakkut uani tusarnaalaassaasi nalorsitsaarnermut qulequtaq sammisassarput tassaalermat videoquiz. Video isiginnaagassarput malinnaaffigilluassavarsi. Uani. Takutereerutsigumi tassa VAR-ikkut ugguuna isiginnaarumaarparsi. Paasinarpa? Video takutereerutsigu tassunga tunngasumik aperisussaagassi. Atagulu video takusassarput malinnaavigillualaariartigu. 1968-imi timmisartorsuup atomi atorlugu qaartartuliamik usisup nakkarnerata kingorna saleeqataasimasut tamarmik 50.000 kroninik tunineqassapput. Tamanna ullumi tusaasiortunik katersuutitsinermi tusarliunneqarpoq. Taakkua 50.000 kronit naammaginarpat? Tassa Naalakkersuisuni taakku oqaluuserinissaat periarfissaqarsimanngilaq maannakkut ataatsimiinneq uani tusaasiortuni ataatsimiititani aallartiliussoq statsministeri sianerfigivaanga taassuminnga oqaluttuullunga maannakkullu aatsaat nalunaarutigalugu. Kisianni nammineq uanga isumaqarpunga utaqqisitsimaneq ima sivisutigisoq. Aammalu assortuussuteqaqqinnissaq isumaqarpunga pissutissaanngitsoq. Minnerunngitsumillu eqqarsaatigigaanni tusarniaanerup qanittunnguakkut nunatsinninngaanniit peqataaffigineqartumik ingerlanneqartup inernerani oqaaseqaatigineqartoq naammat. 1995-imi Naalakkersuisut siulittaasuat Lars Emil Johansen ilaatigut ima oqarpoq. Tusarniaanerup qanittunnguakkut nunatsinninngaanniit peqataaffigineqartumik ingerlanneqartup inernerani oqaatigineqartoq naammat. Nanginnera qanoq ippa? Tassa apeqqut aajuna. Lars Emilip oqaatsini qanoq nangippai? A, ilisimatuussutsikkut takussutissaqanngitsoq nappaatitigut allatigullu atugarliortoqarsimanerannik. B, ilisimatuussutsikkut takussutissaqanngitsoq nunatsinni aalisakkat innarlerneqarsimanersut. C, ilisimatuussutsikkut takussutissaqanngitsoq timmisartup qanoq nakkarsimanera. Immaqaluunniit D, ilisimatuussutsikkut takussutissaqanngitsoq aningaasaq inuillu peqqinnerat nallersuunneqarsinnaanngitsut. Aningaasaq inuillu peqqinnerat nallersuunneqarsinnaanngitsut. Aajunissaa, Naalakkersuisut siulittaasorujuat. Taamanikkut tassa Naalakkersuisut siulittaasorujuat. Okay. 92-imi. Oqaatigilaassavara Manchester United faniuvoq aamma Lars Emil. Taamaammat eqqortariaqarparput pinngitsooratik inuttagassaaliassappallaassaqa naveerseqinuvunga. Ullumi ingerlalluaqqulluta kissaappaatigut. Uanga isumaga malillugu D, aningaasat inuillu peqqinnerat nallersuunneqarsinnaanngitsut. Lars Emil eqqaalaarnerusorinarpoq. Ukua nunatsinni aalisakkat eqqartorneqanngillat, nappaatit eqqartorneqanngillat taamanikkut. Aamma timmisartup qanoq nakkarsimanera aamma eqqartorneqarsorinngilara. Qanoq isumaqarpa Asa? Sek. Sek. Nunaqqatinnguara. Illit tamakkuninnga ilisimasaqarnerusut. Tassa atuartarnikuugaluarpakka kisianni apeqqut una taamatut takkuteriasaarnissaa. A-miinneringama, illit D-miinnerillutit. Ila ungasilaarmat. Ja. Sorleq aalajangerpisiuk? Taava imaalaattariaqatsigu. Uha. Ikkulu qaangerulorusunnaraluaqigamik. Illit? S. Naatsorsuutigaakka. Naamik, Angik. Ja. Tassa sikkartariaqalerpunga. Ja. Ajunngilaq, A. Aalajangiupparsi. A. Naamik. D. D, aalajangiupparsi. Aap, D. Ilisimatuussutsikkut takussutissaqanngitsoq. D, aningaasaq inuillu peqqinnerat nallersuunneqarsinnaanngitsut. Atagu videop nanginnera takulaariartigu. Minnerunngitsumillu eqqarsaatigigaanni tusarniaanerup qanittunnguakkut nunatsinninngaanniit peqataaffigineqartumik ingerlaneqartup inernerani oqaaseqaatigineqartoq taamaammat ilisimatuussutsikkut takutitsisarinngissoq nappaatitigut allatigullu atugarliortinneqarsimanerannik inuit tassannga attorneqarsimasut. Ajunngilluinnarpoq, ajoraluartumik eqqunngitsoorparsi, eqqortoq tassaammat A, nappaatitigut allatigullu atugarliortinneqartuarsimannginneranik. Ilittullinngiippusi. Avanersuaq pillugu misissuisitsineq tigulaariffigaarput, tassanilu Avanersuarmi timmisartup nakkarnerani saleeqataasimasut tamarmik immikkut 50.000 koruuninik taarsiivineqassasut Naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt oqaaseqartoq utoqqatserujussuarpunga, Lars Emil Johansen oqaaseqartoq takullatsiarparput. Aaqqissuussaq Inga Hansenip aaqqissuussarivaa, Qanorooq, KNR TV 1995. Soorunami. Ajunngilluinnarpoq. Soorunami. Isertitsinngitsoorasi tassa ilissi Liverpool, Finni, Kimmilu. Qanoq piareeqqatigivisi tullianut? Tassa. Isertitseqqilerpugut. Isertitseqqissanersut. Ja, ja. Atagu qulequtaq sammisarput tassaammat videoquiz. Aatsaannguartulli video isiginnaagassarput malinnaaffigiluassavarsi, takutereerutsigumi videomut tunngasumik aperissaagut. Unalu malinnaaffigilaariarsiuk. Akissarsiaqartinneqalersumik ukioq manna aamma tusarujugut. Tassamigooq taanna Folketingip finansloviani aalajangersimasumik ilaasalissaaq. Erinarsortartoq taanna aamma maani takunngitsoorusunngilarput, qinnuigissavaralu erinarsorfigilaaqqikkutta. Aap, Pikkip Erland Olsen aliikkusersuisussaq scenemut tikilluaqqugaa takuarput. Ainalu apeqqut Liverpool-ikkunnut. Erlandiuna kinaasuusaartoq? A. Enok Poulsen. B. Johnny Cash. C. Rasmus Lyberth. Immaqaluunniit D. Willy Johnsen. C. Taanna. Rasmus Lyberth. Folketingimi taperneqartalernera uani eqqaaneqarami. Ila. Uanga eqqaamaniarpara. Kalaallinik siullerpaalluni nipilersortartut kunstneritut tunineqartalernikuuvoq. Kingullerpaalluni aamma suli, aa? Ja, suli. Siulleq kingulleq. Siulleq kingullerlu. Johnny Cash Liverpool-erpalaartuni aamma appittaraluarpoq. Ja, tassa. Enok Poulsen immaqa Liverpooliuvoq. Tassa aalajangiupparsi C, ja, Rasmus, ja, Lyberth, aa. Aap. Atagumi videop nanginnera takulaariartigu. Halukku. Ja. Uanga Rasmusimik ateqarpunga. Tassa eqqorpasipparsi. Ajunngilluinnarpoq. Tassa pointinnaqqippusi, uani KNR TV Bornini toqqorsivianiit takusaqarpugut. Tassalu 1998-imi, tassa ukiut 25 matuma siorna Kalaallit Ukiortaaq Naagujooq, imaluunniit Katuamiit Ukiortaaq Naagujooq aallakaatinneqarpoq. Pikki Josefsen saqqummiisoralugu Erland Olsen ilanngutassiami aliikkusersuisuuvoq. Pointit massakkut ima isikkoqalerput. Manchester Unitedikkut 2 pointeqasut. Liverpool Football Club 4 point. Ajunngilluinnarpoq. Unamminerup immikkoortuata siullia naammassivarput. Anholderimik ingerlaqqilerpugut. Isarnitsitut. Anholderimik nalunarumaanngilaq, maannalu allarluinnarmut saalaassagatta. Massakkummi nipilersortunit aliikkusersorneqalaassaagut, nipilersortoqareerpat nalorsutsaaralluni unamminerit ingerlateqqissavagut, sulilu 1717-imut SMS-ikkut peqataasinnaavusi. Appittussat tikilluaqqusigit, Muusi. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 17.17-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ilumut isersimaqatikka aamma Islandimukarusussinnaallutik soorlu taama oqakumisaartut ilumut pissanganaq kina Islandimut SMS. Angalanissamut billetsinik marlunnik eqquissanersoq. Nalunarumaanngilaq tamanna. Maani aallakaatitsivitsinni isersimaqatikka tassa massakkut Manchesteriminngaanneersut, Liverpooliminngaanneersut unammipput. Manchesteriminngaanniit tassa imaat Manchester Unitedikkut illersuisartui maani Nuummi najugaqartut Upernavimminngaanneersut Hans Peter Kleemann aamma Paniaraq Søltoft, Rosing Søltoft. Marloraaqqavusi. Liverpool Football Club, Finn Nielsen aamma Kim Godtfredsen, ilissi fire pointeqqavusi. Tanngassui. Tassa aamma oqaatigisinnaavarput ungasinninngitsukkut tassa Liverpool Manchester unammitta 7-0 una assut eqqartorneqangaatsiartoq. Hans Peter paniarlu ilissi taanna tamanna qanoq oqaasissaqarfigaasiuk unnuk manna? Klubbiaqqat klubberujussuarmut nammigaangamik ilungersorujorujussuartarput. Taamaalillugu uppernarsiinnarparput sapaatip-akunnera tulliani Bournemouthimut 1-0-imut ajorsarput nukeerutivillutik. Uagut træningskampit isiginnaratsigit aamma nallinnarnerulaartarput annertunerusumik tamakku. Tassa Kimmi, tassa aatsaannguaq ila oqaaseqarnerani Liverpoolikkut aamma anisimappunngooq. Unamminerpassuarninngaanniit massakkut. Ferialereerput. Ferialereerpusi ilissi. Kisianni aamma tusarparput ukioq aallartilaartoq sunnassimasusi una. Tiitorfik. Faajuusannguamik kaagisarfimmi pinnassimarpaluppusi aa. Akissussinnaavassi. Tassa. Aa, imaattoq. Illoqarfianni taanna klubbi angineq City, Manchester City ajorsartikkatsigit. Klubbi angineq. Charity Shieldimi. Faajunnappusi aa. Aa. Torrak. Taanna 7-0 eqqaaqilaasartariaqarpat. Aap. Ila imaappoq Finni uanga toqunissaq tikillugu tunineqarnikuuvugut eqqaamasassatsinnik 7-0. 7-0, ajunngilluinnarpoq. Ja. Taamaakkaluartoq ilissi Manchester United suli periarfissaqarpasippusi Europa League allallu. Pokalinnissassinnik suli neriuuteqarpusi. Aa. Ilaana. Uagut ukiut 30 utaqqinikuunngilagut, tamakkununnga tanngassimaarutissatsinnik. Ila fyrrenikuuppunngooq. Ukiut quliiluat arfineq-pingasut qaangiupput. Qulit. Ajutooqqaasat nitta atuuffii. Kisianni ajunngilaq. Sukasaatigiinnarpoq. Aliikkutaavoq taava. Champions League finalernialeramik siornaakkunni. Siorna. Kanani ikuallaaviup eqqaani ladevoornerujorujorujussuit toqqortorlutik qalipattaqattaaraasinaat pokalerparparpassuit årstalilersorlu. Suli. Ajunngilluinnarpoq tamakku. Taamaakkaluartoq unnuk manna Manchester Unitedikkut marlunnik pointeqarput, Liverpoolikkullu sisamanik pointeqarlutik. Massakkut unammersuarneq anden halvleg tassa aallartipparput. Manchester United malinnaalluaannaritsi. Aap. Assikkut erfalasunnguamik nuisutaqalaassaagut. Nå. Nå. Jamaica. Tassa Jamaica Caribiap imarpittaani qeqertani annerpaat pingajorivaat. Ivigarsuit sukkuliassat tassa sukkerrør bananillu qeqertap ilisarnaatigivai. Avammut nunarsuarmut tunisassiarisartagai ilisarnarnerit tassaapput tupat, majsit, naatsiiat citrusillu. Tuluit oqaasiinik oqaaseqartuupput, qeqertamilu inuit 3 millionit pallillugit amerlatigipput. Jamaicami illoqarfik pingaarneq anginerpaarlu ateqarpoq Kingston. Manchester United. Kingston qanoq inoqartigiva? A, 465.600. B, 937.700. C, 280.400. Immaqaluunniit D, 58.200. Eqqartorsinnaavara. Jaama. Ja, jaama. Rigaland. Jaama. Marley. Soorlu una Kingston imaattoq qeqertat tamakku pingajaasallugu ineqarpoq. Qanoq angisoorujussuuvoq. Taava ilimaginnitsinnaavara siusinnaasoq. Uanga tassa aallaqqaataanut eqqarsaatigipajaaraluarama ila inuttoorujorujorujussuunngillat taakku million ataaniipput. Una 58.000 aamma ikippallaaq. Ikippallaaq. Uani qeqertamilu inuit 3 millionit pallillutik amerlatigipput. Aa. Aa, okay. Oqaatigineqarpoq. Okay. Jamaicami illoqarfik tassani pingaarneq qanoq inoqartigisoq. Kisianni soorlu. Eqqaami. Usain Bolt. Naamik. Unitediuvoq. Hallo. Ha? Ha? Usain Bolt Unitediuvoq. Eqqortariaqarparsi. Nunarsuarmi oqilinerpaaq. Jamaicami. Nå, okay. Aa, qanittukkut Old Trafford. Soorlu aalajangiuppisiuk? Assut, naamik uanga naluara, illup naluara. Uanga naluara. Frisparkinnartariaqassaasi? Ja, frisparkertariaqassuunga. C som Cecilia. Okay. C, 280.400 Kingston inoqartigivoq, atagu eqqornersoq takulaariartigu. Aana, eqqunngitsoorparsi. Millioningajapput. 937.700 inoqartigivoq Kingstoni. Jamaicami illoqarfinni anginerpaap tullia New Kingston 583.958-inik inoqartigivoq. Illoqarfinnilu anginerpaat pingajuat Spanish Town 145.018-inik inoqarluni. Aa, taamaakkaluarpoq. Manchesterinik Manchesterikkunni illersuisartunik, Liverpoolikkunni illersuisartunut ingerlaqqiinnassaagut. Erfalasoq sammisarput tassaammat Jamaica. Jamaica qorsummik, qernertumik, sungaartumillu qalipaateqarpoq, tassa erfalasuat. Sungaartumik X-itut isikkulimmik sanningasortaqarpoq, sanningasorlu taamaattoq Andreas Korsimik, tassa taaneqartartoq Andreasip sanningasuanik, qorsummik marlunnik qernertunillu marlunnik pingasunik teqeqqulinnik immersukkamik. Qorsuttaata siunissamut neriuuteqartarnermut nunamullu naggorissumut oqariartuutaavoq. Erfalasup qernertortaa, utoqqatserpunga, erfalasup qernertortaata suna oqariartuutigivaa? A, qinngornerup tarraa inuiattullu noqisimaneqarneq. B, qeqertaq kaajallallugu imarpissuaq itisooq. C, nukik inuiaallu nutaaliorumassusaat. Imaluunniit D, nunagisamut sorsunnissamut sillimajuarneq. Uha. Taava uha. Qinngornerup tarraa. Qinngornerup tarraa, naa, noqisimaneq. Naa, naa. Qeqertaq kaajallallugu imarpissuaq itisooq. Nukik. Ja, soorlu ila. Unioq. Ja. Bob Marley-kkormiorpalaasagutta. Ukua ila sorsukkumatuallaarunanngillat ila Haitikkut naleqqiullugu aqqissisimasuupput. Ja. C eller B. Sorleq aalajangiuppisiuk? B eller C. Nukik. Ila C, ja, ila. Ila. C, nukik. C. C som nukik. Soorunami. Inuiaallu. Qorsuk. Nutaaliorumassusaat, aat. Ja. C eqqortuunersoq takulaariartigu. Ja! Taamaalillutik Liverpoolikkut pointinnaqqipput. Oqaatigilaarsinnaavaru Jamaicamiut erfalasuat aggustip arfernganni 1962-imi, tassa ulloq taanna kiffaanngissuseqalernerminni atuutilersutut amoqqaarpaat. Ani uanga uanga. Suli unammineq ingerlavoq, pointillu massakkut ima isikkoqarput. Manchester United 2 pointeqasoq, Liverpool 6 point. Nå. Umipput? Ja. Ja. Kammakkut, piareersimalluaqqissaaginnaritsi, sammisassatta tullia, qulequtaqarmat kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Aap. Pisarnertuulli apeqqutip kingorna akissutissanik toqqagassanik nuisoqassanngilaq. Uanga nuisoqarmat. Okay. Namminerli tusaasinnaasatsinnik tassa eqqartuisinnaavusi pisarnertut. Kina inuk pineqarnersoq eqqartorlugu. Manchester Unitedikkunut aajuna nalorsiissut eqqoriarneqartussaq. Pineqartoq decembarip sisamaani 1952-imi inunngorsimavoq. Hans Peter kinaana. Salloq. Nipilersortartuuvoq. Tusaamaneqarluartoq. Taamaalluni decembarip tallimaani 2012-imi Sermitsiaq AG-p pineqartoq taasimavaat nunatsinni rockip ataataa. 1993-imi kulturikkut nersornaammik tunineqarpoq angutaavorlu. Pineqartoq kinaana? Kina 52-imi inunngorpa? Rasmus Lyberth eqqaaniarsarigaluarikka kisianni qanoq issaaq. Rocki, ja. Taa. Uanga eqqarsarpunga Malik. Per Berthelsen imaluunniit Malik. Malik. Malik, qanga maanna. Uangalu kulturimi nersorniarneqartuni malinnaavallaarneq ajorlugu. Uanga Per Berthelseniusorivara. Pineqartup nipilersartortoqatinilu nipilersoriaasit nunatsinni rockimut tunngaviliisuupput. Taakkua marluk. Aa, taakkua marluk. Naluinnarpara Per qanga inunngorsimanersoq. Eqqoriaannarsinnaavara Malik 52-iisoq. Uanga Maliutikkusuppara. Malik. Malik erinniortuullunilu taalliortuunerusarsorinarami. Kappat. Joo, Malik. Malik Olsen. Malik Høegh. Malik Høegh. Ja. Kina Malik Olsen? Tassami oqaannarassi Malik, Malippassuaqarami. Kinaagami Malik Olsen? Naluara. Malik Kleemann. Pineqartoq nipilersoqatinilu 1970-ikkunni nipilersoqatigiittut saqqummerput ullorlu manna suli appisimaarneqartarlutik. Nipilersoqatigiit taaguuteqarput Sumi, inullu uani pineqartoq tassaavoq Malik Høegh. Yeah! Tooti. Qujanaq, qujanaq, ujuk. Iluaq, pause. Ajunngilluinnarpoq, tassa pointinnapput. Sammisassarput tassa suli tassaniippoq, kinaana inuk ilisarnartoq pineqartoq. Liverpool, ilissinnut saariarutta. Apeqqutip kingorna taamatunaasiit toqqagassanik nuisoqarnavianngilaq, namminerli aatsaannguartulli tusaasinnaasatsinnik eqqartuisinnaavusi kinak inuk pineqarnersoq eqqoriarlugu. Pineqartoq 1981-imi Tasiilami inunngorsimavoq. Erinarsortartuuvoq aamma guitarertarpoq. Nipilersoriaasiata bluesiunerata ilisarnaatigivaa. Saqqummersinikuusualu qulequtaqarpoq I Wish. Kinaana uani pineqartoq? Varna. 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 Eqqoriarparsi Varna. Ja. Aalajangiuppaat. Ja. Pineqartoq massakkut soqutigisani aallaavigalugu Islandimi eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi atuarpoq. Eqqumiitsuliornermik immikkoortortalimmi ilinniartuulluni tassa, immikkoortortami ilinniartuulluni tassa University of Art Reykjavik, pineqartoq tassaavoq Varna Marianne Nielsen. Aana tassa Varnap assinga takutsiarparput. Ajunngilluinnarpoq, tassa pointinnaqqipput, massakkullu unamminermi pointimik isikkoqarallarput. Manchester United, 4 point, kakkaak. Uha. Fireanngorsimavoq, ha? Ja, kisianni ukua. Liverpoolikkullu 8 point. 7-0 nuannarisaqartarput. Double up. Ajunngilluinnarpoq, unammineq pissanganarsigaluttuinnarpoq. Sulila. Okay. Maanna unamminermi qulequtaq kingulliusoq tassaavoq nipilersorneq erinarsornerlu. Nuuteerarlu sammisassarput tassaalluni Nukaaraq Olsen. Manchester United ilissi siulliussaasi pisarnertut. Taamaasillunilu Nukaaraq Olsenip saqqummersitami tullia saqqummersikaseqaa. Nukaaraq Olsen, 39-11 Sisimiut. Immikkuullarissumik erinaqarnini piffissap sivisunngitsup iluani nunatsinni tusaamaneqaatigillualerpaa. Ullorlu manna tikillugu suli nuannersuliai tusarsaasarput. Uani saqqummersitamini nipilersoqatigiit DDR qanimut suleqatigalugit 2010-mi saqqummersitsivoq. Nukaaraq Olsenip nuuteeraq saqqummersitaa qanoq qulequtaqarpa? A. Misigisat ilinniarfiusut. B. Oqaaseqarnak tununnerit. C. Inuuninni misigisanni. Immaqaluunniit D. Eqqarsaatit itinersaanni. Qaa, Hans, ila. Uha. Itisukaraa. Nipilersortartuutit tassa. Malaatiinnartussaagaluarpoq. Uha. Tassa Deep Purple-inik tunnganngippat akisinnaanani. Deep Purple-ingajaavoq. Uha, Nukaaraq Olsen. Qanorunaqartoq DDR-ikkullu. Tassa, ja. Suleqatigiit. DDR-ikkut qanoq suleqatigalugit 2010-mi saqqummersitsisimapput. Kakkaak eqqoriagassalluunniit aamma ataasiinnannguarluunniit silarsuaqarfiginngilaq. Soorlu. Nukaaraq Olsenip nuuteeraq saqqummersitaa qanoq qulequtaqarpa? Ja. Eqqoriaginnaaqaat. CD, qaat. Uanga tusarnaarnera. Ilivitsoq normuppassuarnik imalik. Nuuteeraq. Kakkaak. Erinnanik qulinik imalik. Aajunaagaluaq nunaqqataassaaq. Sorleq eqqoriarusuppisiuk? Tunniutiinnarpugut ila. Ja. Eqqoriaginnaaqaat. Ja. Eqqarsaatit itinersaanni ajunngilaq. Taamatut taannaagaluallaruni. Oj, arla. Uanga. Ja. Nukaaraq Olsenip nuuteeraq saqqummersitaa qanoq qulequtaqarpa, eqqoriarpaallu D, eqqarsaatit itinersaanni. Atagu eqqortuunersoq takulaariartigu. Ajoraluartumik eqqunngilarsi tassaammat inuuninni misigisanni. Ingerlaleqaavoq. Tassa ilanngullugu oqaatigilaarsinnaavara Nukaaraq tassa nuuteeraq taanna saqqummersoq tusarnaassallugu nuannersuullunilu oqitsunik anersaaqarmat tusarnaaruminartoq erinnallu tusaqqornaqaat. Tusarnaguuju. Ila, ila. Ajunngilluinnarpoq, unamminermilu ingerlaqqiinnassaagut. Soorlumi ordinær spilletid naammassingajartulerunartoq. Ja, ilimanaq. Nuuteeraq massakkut sammisassarput tassaavoq Piitsukkut. Nunatsinni siullersaallutik nipilersoriaatsimik punkiusumik saqqummersitsisut tassaapput Piitsukkut. Unioraluarisi utaq. Nuuteeraq 1980-imi saqqummersoq aqqanilinnik erinnanik imaqarpoq. Piitsukkut nunagisamut pingaartitsinermut tunngasunik tusaruminarsinnaasunik ilaatigullu eqqortinnarsinnaasunik taallioriaaseqarput. Nipilersoqatigiit sisamaasut tamakkerlutik nunatta kujataaneersuupput. Erinarsortartuallu qatituujulluni iggiarlunaartuuninilu ilisarnaatigilluarpaa. Aajuna apeqqut: Piitsukkut 1980-imi saqqummersitaat qanoq qulequtaqarpa? A. Nammineq inuullunga. B. Takuat seqineq nuisoq. C. Inuiaat naqisimaneqarlugut kattutta. D. Inuiaat kalaaliisugut sapinngitsorsuuvugut. Vaarerpugut. Oqarputit nammineq kukkualuarisiuk. Eqqorparput. C. C. Eqqoriarparsi C. Inuiaat naqisimaneqartugut kattutta. Aalajangiupparsi? Aalajangiummik nalunngilarput. Atagu eqqortuunersoq takulaariartigu. Eqqorparsi tassa C. Inuiaat naqisimaneqartugut kattutta. Tuniorartillan pivugut. Selvmålerpara. Unnuk manna unammineq aallartinngitsiartoq, tassa aallakaatitsineq aallartinngitsiartoq. Illit aamma tamanna oqaatigivat. Inuiaat naqisimaneqartugut kattutta. Kisiannimi uunga tunngassuteqanngillat. Taamaammat misissupallappakka tassa dobbelttjekkerlugit. Pointinnappusi unamminermilu unnuk manna. Ima pointeqalerput. Manchester United 4 pointeqasut. Liverpool Football Club 10 point. Takuuk, 10 minus 4, 6. Ajugaasoqarpasippoq. Ja. Ajugaasut ukuninnga pinnattussaapput tunniussinnginninnili. Unamminerup aqqani unnuk manna unamminermi takutitsilluarsimanerpaaq aamma pinnatassaqarpoq. Unamminermilu takutitsilluarsimanerpaaq Jooriminngaanniit paasitinneqalaassaanga. Jooro. Unnuk manna ilaatigut oqaasiinnarpoq pissuserissaarpalaartumik takutitsilluarnerpaasimasoq tassaasoq Finn Nielsen, pilluarissuat aajuna eqqukkat. Poorskilermat manniarannguit. Unnuk mannalu unamminermi sukataarluarnerpaajusimasoq aamma paasitinneqarpunga kinaanersoq. Tassaavorlu Hans Peter Kleemann. Unnuk manna unammersuarnermi Manchester Unitedip Liverpool Football Clubillu iluanni siunissami suli neriunaatilittut toqqagaavoq Paniaq. Pilluaritsi. Soorunami poorskilermat Kimmi aamma tusaassannginnavit, aamma pinnalaarniarit. Naamik, imaakkaluarpoq massakkumut, Kimmi susaarpoq, taava marluulluta pinnappugut Finniinnarlu. Kimmi aajuna illit pissat, Finni aamma aajuna pissat, tassa ajugaasut Ittunitsimut, Ittunitsimut nittartagaani iseriarlusi nioqqutissanik sunilluunniit toqqaasinnaavusi. Tamassi immikkut 2500 kroner nalinganut pisisinnaavusi. Sineriammut tunniussaqarusukkussi tassa nittartagaaniit pisiariarlugu akilersinnaavasi, nassiunnera qaavatigut akeqanngilaq. Kakkaassuaq. Qanormaa qassit procentimik taamaallaat akilerlugu 56 procent. Kimmi, pilluarit, ajugaagassi aajuku naasussasi. Finni aamma illit aajuna ajugaagassi. Pilluarissuaritsi. Noruinnarmik ajugaa, tassa aamma massakkut unnuk ajugaatinneqalaarsi. Soorunami unnuk manna sukataarluarnerpaaq Hans Peter Kleemann. Aammalu suli neriunaatilik Paniaq. Qujanaq. Aamma pilluarissuaritsi. Kakkaassuaq. Ivalu qujanaq, qujanaq, Ivalu. Qujanaq ujuk. Anders nikuillu qujaffigalusi. Ajorsarnerlorulooqaagasu. Ajunngilluinnarpoq unammineq puiunaatsoq, taamaalilluni aamma 7-0-imik inuuneqanngikkaluarluni naammassilluarneqarpoq. Maani aallakaatitsivitsinni unammisut naammasseriarmata 1717-imut SMS-ersimasut akornanni 30.000 kronit avillugit ajugaasunik Islandimullu billetsinik eqquisussamik makitsinnginnitsinni, tassa aatsaat aprilip 14-ianni Islandimut makitsisussaavugut. Kisianni 5.000 kroninik ajugaariartussamik aamma eqquiariartussamik nalunarumaanngilaq kina attavigissaneripput. Nipilersortoqareerpat makitsissaagut. Muusi, aqaguakkunni næste uge qimussersuartussaammata atussavaat qimussersuaq. Qimusseqqaarami avunga uarsuaq, pisumik inugartikittara. Pagalitsitsigaarluni sukkalisarluni qimminiaqqusinnaallugit. Qimussersuarmi Ullumikaasassavarput. Saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi taasassavarput. Saperami ingerlassarami. Sungiusarsimasami qimmimi pigisani. Ilikkartittaqajaqqutani. Sumut ingerlatissallugit qimmimi pigisani. Sukkanisaarutiginnartaqaaq. Qimussersuarmi taasassavarput. Saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi taasassavarput. Saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi taasassavarput. Saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi taasassavarput. Saperami ingerlassarami. Sungiusarsimasani qimmimi pigisani. Ilikkartittaqajaqqutani. Sumut ingerlatissallugit qimmimi pigisani. Sukkanisaarutiginnartaqaaq. Qimussersuarmi taasassavarput. Saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi taasassavarput. Saperami ingerlassarami. Qimussersuarmi taasassavarput. Saperami ingerlassarami. Ja, qujanarsuaq nipilersortugut qutsavigaagut aamma. Maannalu 1717-imut SMS-ersimasuni 15.000 kroninik eqquisut ilisaritittussanngorpagut. Unnuk mannalu 1717-imut aqagu et allallugu SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq Betty Søholm, Aasianninngaanniit, pilluarujussuarit. 15.000 kroninnapputit. Unnuk mannalu 1717-imut aqagu to allallugu SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq Edvard Petersen, Nuussuaq, Upernavik. Illit aamma pilluarujussuarit, pilluaritsi, aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqarumaarpusi. SMS-ertunullu tamanut qujasariaqalerpugut, ilissi tassa inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Teliamut 2 kroninik tapeeqataavusi. Kingullertullu 5.000 kroninik eqqoriartussaq saaginnariartigu. Tassa maannalu SMS-ersimasut akornanni ilassutitut eqqugassanik eqqoriartussaq attavigaarput, kinami taavaana? Kaaleeraq Grønvold. Kaaleeraq Grønvold, paasivara Nuummiittutit? Oo. Torrak, immaqa tassa nillialluta oqaloqatiginngajassinnaavugut, alutornaq Nuumminngaanniit oqaloqateqalaarluni, iluaq. Kaaleeraq Grønvoldioriaravit, suminngaanneerpit, sumiuit? Tassa Uummannarmiuuvugut taava Nuummi. Aa, ajunngilluinnarpoq. Kaaleeraq, apeqqutit marluk tulleriissiinnarlugit eqqortumik akisinnaagukkit 5.000 koruunit eqqussavatit. Kaaleeraq, eqquissagaluaruit aningaasat sumut atussavigit? Ja, tassa nalunalaarallarpoq ilimasunnginnermik. Aap. Sianerfigitinnissaa. Atagumi misileeriarta, apeqqut siulleq aajuna. Ni divideret med tre, qassiua? Ni divideret med tre. 27. Ni divideret med tre, eqqoriarpat 27-usoq? Naamik. Qassiua, ni divideret med tre? Tre. Tre aalajangiuppaa? Aap. Atagu eqqornersoq tusaalaariartigu. Hej, eqqorpat. Ala kangertoorunaraluaruk una aat. Kangertoorunaraluaruk. Naa, qanoq kiaguummernaq. Kaaleeraq apeqqutissama tullia eqqortumik eqqorsinnaagukku, imaani eqqortumik akisinnaagukku, tassa 5000 kroniinnassaatit. Aajunalu apeqqut 5000 kroninik naleqarsinnaasoq. Arnat nalinginnaasumik qaammatit qassit naartusarpat? Arnat nalinginnaasumik qaammatit qassit naartusarpat? 9 måneder. Qaammatit qulingiluat, eqqornersoq tusaalaariartigu. Pilluarit Kaaleeraq. Aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqarumaarputit, unnummullu SMS-ertuni makitaasut aamma pilluaqqoqqiinnarpagut. SMS-ertunullu tamanut qujavugut, ilissi tassa inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliormut 2 kroninik tapeeqataavusi. Tallimanngorpat tulliani aqagu arfininngorneq aallakaatissanngilarput. Taamaakkaluartoq qiimmassalaarfik aallakaatissavarput, tassanilu Malia Trio nutsugiarpalaanik tallimanngornersiortissavaatigut. Eqqaamallugulu unnuk taanna aamma SMS-ernikkut aasiit 30.000 kronit avillugit eqquisinnaassagavit. 17.17-imut allallugu Island ulloq unnuarlu tassa ingerlaartuarput, Islandimullu tunngatillugu aqagu arfininngorneq toqqaannartumik Islandiminngaanniit aallakaatilerutsigu, tassa aprilip 14-iani tulliani makitseqqissaagut. SMS-erluarisi. Tassuugulu KNR-ikkut ugguuna kanalikkut aallakaatissavarput aaqqissuussaq alutorineqarsimaqisoq, tassa Watercross. 2017-imi misiliutaasumik Sisimiuni ingerlanneqartoq. Isiginnaarluarisiuk eqqaamallugu aqagu arfininngorneq, akunneq naalluarisiuk, poorskisiorluarisilu. KNR-ip, Icelandair, Ittunet aamma Nunanet suleqatigalugit takutereerpaa aqagu arfininngorneq. KNR præsenterede i samarbejde med Icelandair, Ittunet og Nunanet aqagu arfininngorneq.